Gawn ni cyflwyno'r bore ar diwrnod i'r arglwydd mewn gweddi. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am y diwrnod yma. I ni'n diolch i ti'n arbennig bore yma am rodd yr ysbryd glân. Tyrd ysbryd glân. O Dduw Dad, fel nes di ddisgyn ar yr eglwys yn Jerusalem, da ni'n dy wahodd i ddisgyn o'r newydd i'n plith ni heddiw. O Dduw Dad, i ni'n gwybod bod fflam yr ysbryd glân wedi bod ar waith yn gwlad yn y gorffennol. A da ni'n hiraethu, da ni'n sychedu, da ni'n barod i weld fflam yr ysbryd glân yn symud mewn ffordd nerthol yn gwlad eto heddiw. Ac i ni'n llawenhau, o Dduw Dad, gyda'r angylion yn y nefoedd, fod ni heddiw yn cael tystio i fywyd newydd y mywyd Gwion, o Dduw Dad. Felly, bydd gyda ni nawr yn mawl a'n clod i ti, yn enw Iesu. Amen. So dwi am ddarllen rhai adnodau i chi bore yma i gychwyn o Mathew 28, adnodau 16 ymlaen. Dyma 11 disgybl yn mynd i Galilea, i'r mynydd lle roedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli, yr oedd gan rai amheuon. Wedyn, dyma Iesu'n mynd atyn nhw ac yn dweud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y bydda i gyda chi bob amser, nes y bydd diwedd y byd wedi dod. Wel, amen i'r adnodau yna. Wel, mae yna rai pobl yn dweud yn bod ni'n byw mewn ail tribal age. Da chi wedi clywed hynna, neu falle wedi teimlo hynna, bod ni'n byw mewn rhyw oes lle mae pobl eisiau dangos i bwy neu bagarfan maen nhw yn perthyn. A mae yna sawl ffordd yn does o ddangos sut da chi yn perthyn. Mae'n ddiwrnod olaf y Premier League heddiw. A sori ymlaen llaw i fans unrhyw tîm o ddall. Falle fydd hwn yn dod nôl i nghnoi yn hwyrach yn y diwrnod. Ond dyma dytid yma Cadog. Mae gennym ni hogyn bach sy'n bach yn obsessed efo pêl-droed yn tîni ar hyn o bryd. So dal hwnna fyny. So mae hwn yn un ffordd yn dydy. Mae pobl yn dangos i bwy maen nhw'n perthyn. Pwy maen nhw'n cefnogi. Pwy ydy i tîm nhw. A da ni yn tîm ni yn cefnogi Manchester City. Ac a os ga i ddeud, da ni'n cefnogi Manchester City cyn iddyn nhw gael y pres. Okay? Ac dyna ni, diolch Cadog, i di fynd nôl i sta lawr nawr. Pan o'n nhw'n Division 2. On. Iawn. Ond be bynnag, anhofiwch am Manchester City am eiliad. A mae'n ddiddorol yn dydyn, bod hwnna'n... Mae'n un ffordd mae pobl yn defnyddio i ddangos pwy nhw. A gan Cynarfon gêm mawr pwysig ddoe. Ac na Cynarfon ennill. Ie, da iawn. Ac oedd cefnogwyr Cynarfon, nath nhw fartsio trwy'r dre, gyda flares a balli, union fel bod nhw'n rhyw fath o tîm o De America. Ac mae'r tîmodd pêl-droed a'i chants weithiau yn anweddus, ond o'n i'n sylwi ar Facebook bore yma, mae wrth i fans Cynarfon martsio o'r Crawn draw i'r ofal, beth oedden nhw'n canu, oi paid a mynd i ffwrdd, paid a fflio ffwrdd, paid a mynd i ffwrdd nawr. So da ni'n ddigon diniwed yn dydan yn Cynarfon. A mae'n ddiddorol yn dydy. A wedyn, o'n i jyst yn meddwl, mae hwn yn un peth. Os da chi'n gweld hwn, ti dyma Caleb, ti dyma, dwi isio, na ni. So dyna ni, mae'n un o'r wal goch yn dydy.
Ac dyna ni, gyda fi ni ystod lawr nawr, ond dwi eisiau het nôl ar y diwedd. Ac ond mae'n ddiddorol yn dydi, sut mae pobl yn chwilio am rhyw arwydd allanol i drio deud i bwy maen nhw'n perthyn, i ba garfan maen nhw'n rhan ohono fe. A mae yna trends yn mynd a dod yn does. Mae pobl yn licio gwisgo rhyw ddillad arbennig. Hynny yw, os ti ddim yn bêl-droed, mae'n wir, mae'n sawl maes arall. Dwi'n cofio rai blynyddoedd yn ôl, nath yr hipsters i gyd benderfynu bod nhw isio bod yn cool i wisgo cotiau barber. Dach chi'n cofio'r trend yna? Ond wedyn blwyddyn yn ddau yn gynt, dim ond Dai Jones Chanilar a ffarmwrs oedd yn gwisgo cotiau barber. A sudden rate, oeddech chi'n mynd i'r Steddfod neu rhyw music festival ac oedd yr hipsters i gyd yn gwisgo cotiau barber. Ond pan o'n i'n sefyll lan, ffermwyr oedd yn gwisgo cotiau barber. No offence i ffermwyr, ond not known for their fashion sense, ond fe bynnag. Dwi'n dangos bod fi'n real tawni nawr, sori. Sori. Da ni'n un yng Nghrist. Neu, yn nes at adre, i chi sy'n aelodau o Caersalem, da chi'n cofio'r Lucy yn Iac, craze llynedd. Le oedd tua hanner yr aelodau'r capel wedi cael y dungarees yma. Dwi'n sylwi bod neb yn gwisgo nhw bore yma. Ond mae Kim yn y cefn yn gwisgo dungarees Lucy yn Iac. Iawn. Gret, da iawn. Cadw'r ffydd, Kim, da iawn. Nawr i chi sy'n chydig bach yn hŷn, falle bod chi'n cofio'r cres yn y 60au, rhwng y mods a'r rockers. Rhyw is-ddiwylliant, ieuenctid ar y pryd, le oedd pobl yn gwisgo mewn ffordd arbennig, yn gwrando ar cerddoriaeth arbennig, fel arwydd i bwy oedden nhw'n perthyn, i'r garfan oedden nhw yn perthyn. Yn fy amser i erbyn y 90au, oedd gyda chi fel Blur neu Oasis. O'n i yn Oasis, a dyma pam dwi'n cefnogi Manchester City i esbonio. Dyna'r connection. Ac mae'n ddiddorol yn dydi bod pob oes, bod pob diwylliant yn chwilio am rhyw arwyddion i ddweud le i chi'n perthyn. Nawr, y rheswm pam bod fi'n esbonio hwn i gyd bore yma yw mwyn wneud y pwynt bod ni yma heddiw i dystio fod Gwion yn wneud arwydd i ni gyd sydd yma heddiw, arwydd cyhoeddus i bwy mae o yn perthyn. A mae gyd o'r pethau yma fel pa ti'n pêl-droed da ni'n cefnogi, pa diwylliant da ni'n perthyn i, pa gerddoriaeth da ni'n licio. So mae'r pethau yna i gyd yn bwysig a maen nhw i'w dathlu a maen nhw'n dda i chi. Ond does dim byd fwy pwysig na beth da ni yn dathlu ac yn dystion iddo fe heddiw, sef perthyn i'r tad, y mab a'r ysbryd glân. Ac a Iesu Grist ei hun sydd wedi deud, sydd wedi roed yr arwydd yma yn rhodd i ni. Dyma rhodd i ni gan Iesu Grist fel arwydd allanol i ddangos rhywbeth mewnol. Arwydd allanol o rhywbeth dofn sy'n digwydd tu mewn i ni wrth i ni ddod i adnabod Iesu. Nawr mae Iesu yn defnyddio lot o ddelweddau yn y Beibl yn dydi. A maen nhw'n deud ydy fod llun yn dweud mwy na 1000 o eiriau. A mewn ffordd llun sydd gyda ni heddiw. Achos nes ymlaen nawr pan fydd Gwion yn mynd lawr mewn i'r dŵr a wedyn codi nôl allan o'r dŵr, fydd e'n llun fod yr hen Gwion wedi marw. Byddwn ni'n claddu yr hen Gwion mewn dŵr mewn ffordd. Yn swndio bach yn morbid, ond y newyddion da yw, dio ddim yn aros dan y dŵr. Mae e'n codi allan o'r dŵr fel arwydd bod e wedi profi bywyd newydd yn Iesu. Mae'r hen Gwion yn marw, ond mae'r Gwion newydd yn dod yn fyw. A mae hwnna'n atgoffa ni'n dydi fod Iesu wedi marw, a fod Iesu wedi dod nôl yn fyw. A mae hwnna nawr ar gael i bawb.
sy'n trystio'n Iesu ac yn dilyn ffordd Iesu. So mae'r bedydd yn arwydd cyhoeddus o ffydd Gwion. Ac mae Gwion yn neud rhywbeth dewr iawn. Achos dyddiau yma, mae o'n eitha ffasiynol, dydy, i feddwl fod yr ateb i'n holl broblemau ni o fewn ni yn hunain. Dim ond i ni sort of ffeindio rhyw life hack, dim ond i ni ddod i adnabod yn hunain bach yn well, felly ni ffeindio'r ateb i ni yn hunain o fewn ni yn hunain. Dyna sy'n boblogaidd dyddiau yma. Ond mae Gwion, drwy gael ei fedyddio bore yma, yn dweud, dyw'r ateb ddim yno fi fy hun. Mae'r ateb tu allan i fi fy hun, mae e wrth edrych at Iesu. Mae e'n ildio mewn ffordd, yn cydnabod i wendid, yn cydnabod i feiau, ac yn rhoi ei hun yn llwyr i Iesu. Ac mae hwnna'n cam pwysig ar y daith o fod yn ddisgwyl i Iesu. Sef, i fod yn onest, i fod llai ohono ni'n hunain a fwy o Iesu. Nawr, dwi am feiddio deud fod yna arwydd arall i gael sy'n atgoffa ni o bod rhywun yn ddisgybl i Iesu. A mae e'n adnod, da ni wedi clywed yn aml yn Cersalem dros y 2 flynedd diwethaf, yn arbennig i chi sydd wedi bod yn dod i mynd i caru Cersalem oedd yn digwydd ar nos Sul. Sef yr adnodau yma o Ioan 13. Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi, carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n ddilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Felly dyna pan bore yma, i ni'n gweld bedydd fel arwydd, ond i ni'n gweld cariad fel ffrwyth. Mor arbennig ydy'r bedydd bore yma, mae hwnna yn arwydd pwysig, yn arwydd sydd wedi rhoi i ni gan Iesu. Mae Iesu hefyd yn siarad am gariad. Bod ni yn dymuno gweld cariad yn tyfu mwy a mwy y mywyd Gwion. Da ni ddynion ddim yn licio siarad am gariad na da'n Gwion, ond da ni'n siarad fan hyn am gariad arbennig iawn. Dwi wedi deud hyn o'r blaen, ond mae cariad yn air sy'n weithiau'n cochi ystyr yn dydy. Tybod, dwi wedi deud hwn sawl gwaith o blaen, ond dwi'n caru mena ar hogia, ond dwi hefyd yn caru pizza. Ond mae hwnna'n illustratio bod yna gwahanol fathau o gariad i gael, yn does? Ac y math o gariad sydd yn yr adnodau yma ydy be maen nhw'n cael yn agape. Sef cariad di-amod, cariad hunan aberthol. Cariad i ni'n gweld yn fwyaf clir yn y ffaith fod Iesu wedi cymryd holl dywyllwch y byd, wedi cymryd holl bechod y byd, popeth sydd wedi torri yn y byd, wedi cymryd arno fe ei hun. Ac wrth farw ar y groes wedi cymryd ei lawr gyda fe, a wedi tywallt allan maddeuant a cariad. A wedyn, mae disgyblion Iesu'n cael ei gwahodd yn nerth yr Ysbryd Glân i fyw yng ngoleuni y cariad yma. Felly, da ni yma i ddathlu yr arwydd yma o fedydd, ond da ni yma hefyd i weddio y bydd Gwion yn profi presenoldeb yr Ysbryd Glân wrth iddo fe ymroi nawr i fyw y bywyd newydd o gariad yng ngoleuni cariad Duw yn gyntaf tuag ato ni. Mae hwn yn newyddion da. Nawr, da chi wedi clywed digon ohono fi. Da ni'n mynd i wahodd Gwion fyny nawr i rannu rhywfaint o'i stori ffydd. So, dyna ti, Gwion. Wel, bore da. Dwi'n mynd i teud flip-flops, can we just baglu drosodd neu fath. Iawn.
Helo, bore da, gobeithio chi'n iawn. Helo, enw Bedydd Gwion, os da chi ddim yn gwybod yn barod. Cefais fy magu yn wain fawr, dyn ni'n teulu a 5. Efo dad a mam. Mam. Mam fyny grisia. A wedyn, Esyllt, brawd. Chwaer, ti'n brawd, mae'n bach. Chwaer hyn, a wedyn Mabon, brawd bach, a wedyn dwi'n y canol. Dwi wedi cael magwriaeth braf a disgeithiaeth yn capel Annibynwyr i ddechrau wei, wedyn cael capel Wein cyn setlo'n capel Carsalem. Roedden nhw'n rhan o clwb ieuenctid Carsalem ac yn mynychu Ceswick Convention, Coleg Bala, Sold Out a Llanw yn blynyddol. Dwi dal yn... Dim bawb sy'n... ni'n sgipio hwnna. Y dysgeithiaeth gwych yma, toedd rhywbeth ddim cweit wedi clicio ac roedd fy gwerthoedd ddim yn cweit yn ei lle cywir. Roedd yn selio bywyd pwy oeddwn ni ar hyn oedd pobl yn dweud amdanau. Roedd hyn wedi gweithio yn ysgol gynradd, lle bod yn amhosib methu. Gyda'r persona fod bywyd hyd yn berffaith. Ond am beth... Ond pam ddaeth ysgol uwchradd, wnaeth hyn achosi pembleth ac arwainiaeth bryder ac iselder a death yn faich arnau. Erbyn hyn, rwy wedi selio fy hunaniaeth ar graig sef Iesu Grist, ac yn y gobaith sy'n dod o wybod fod Duw wedi gyrru unig fab i fyw perffaith, a cafodd ei rhoi fel aberth ar groes i talu pris ein pechodau, i brofi fod wedi concro marwolaeth cododd yn ôl yn fyw, a hyn fel mod I a chi yn gallu cael perthynas efo Duw, a hyn I gyd am ddim. Mae esbonio da fod perthynas yma am ddim yn Rhufeiniad 4:4-6 sy'n dweud, pan mae rhywun yn gweithio, mae ystyried ei gyflog fel rhywbeth mae'n ei beheiddi, dim fel rhodd. Ond wrth gredu bod Duw yn derbyn pobl aniwiol I berthynas iawn gydag ei hun, bydd rhywun dim yn dibynnu ar beth mae'n ei hun yn ei wneud. Mae'r berthynas iawn gyda Duw yn cael ei rhoi fel throdd. Yn Rhufeiniad 11:18-19, mae'n dweud, ond paid meddwl dy fod ti'n wahanol i'r canghennau, cafodd ei llifo I ffwrdd. Cofio mai dim ti sy'n cynnal gwreiddiau, ond gwreiddiau sy'n gynnal di. Yn ystod Cari Carsalem, roedd bwrdd un noson I weld lluniau, I wneud lluniau. Nes I lun o goedan bach derw gyda gwreiddiau. Dyma Jan yn dod draw a dweud, hei Gwion, mae gwreiddiau yna'n edrych yn fach iawn. Torodd hyn fi, gan ar y pryd, os o gwbl o'n i'n darllen fy Meibl, ac yn dibynnu'n unig ar hyn oedd yn glywed ar y dysil. Yn Mathew 6:10, mae'n dweud, dyrwn ni heddiw ein bara benyddiol. Ond mae'n rhaid I ni'n mynd â nôl y bara yma, sef cerdded gyda Iesu bob dydd. Mae bara ddoe yn mynd yn hen. Roedd yn weithiau fi yn fychan, roedd yn reiddiau I yn fychan, a ddim yn ddigon I fy nal yn gadarn. Roedd ni angen cerdded gyda Iesu yn ddyddiol I dyfu fyny. Heriodd y sylw yma, roddodd Jan I fi ar y noson, I fod eisiau dysgu mwy a darllen y Beibl. Roedd yn cael darllen y Beibl, yn edrych pan mae'n defnyddio fy dyslexia fel esgus, neu pan dwi hefyd ddim cweit wedi deall beth yn darllen y diwrnod cynt. Ac felly ffeindiais fi yn gweddio am yr awydd I ddarllen ac gallu I ddarllen y deall neges Duw yn y Beibl. O brofiad a trwy edrych yn ôl, mae gweddi yn bwerus. Roedd y gweddi yma'n bwysig iawn I mi. Mae hefyd yn helpu dechrau'n Mathew, Mark neu Luke, sydd yn cyfrif llygad dyst o bywyd Iesu, sy'n troi allan I fod yn ddiddorol iawn. Ar wyneb, o'n i'n byw I Grist, ond o dan hyn, o'n I dal yn byw i'r byd secular. Gyda byd instant gratification a holl dyntyniau ar ei we, ac yn hollol onest, o'n I heb droi o bechod. Dim fy mod i'n berffaith rwan, ond o'n I heb troi fy mywyd llwyr I Grist. Daeth y wake-up call bore dysil nôl ym mis Chwerfor yn Birmingham ar ôl bod yn concert rhain collectif yn noson cynt. Roedd y pregath ar Ioan 5:1-9.
sy'n deud, yn Jerusalem, wrth ymlygiad y defaid, mae pwll ar enw Bethesda oedd yn y hebog. O gwmpas y pwll, mae 5 cyntedd colofn gyda tho uwchben pob un. Roedd newawr o bobl yn abal yn gorwedd yna. Rhai yn ddall, rhai arall yn glof, neu wedi ei perlysu. Roedd un dyn oedd yna wedi bod yn anabal ers 30 flwyddyn. Gwelodd Iesu yn gorwedd yna, ac roedd yn gwybod ers faint roedd wedi bod yn cyflwr hwn. Felly gofynodd iddo, wyt ti eisiau gwella? Syr, meddai, does gen i neb i'm helpu fynd i mewn i'r pwll pan mae'r dŵr yn cyffroi. Tra dwi'n ceisio mynd i mewn, mae rhywun arall yn llwyddo i gyrraedd yna ymlaen i. Yna dywedodd Iesu wrtho, safart y draed, cod dyfatras a cherdda, a dyma'r dyn yn cael ei wella ar unwaith. Cododd ei fatras a dechrau cerdded. Digwyddodd hyn ar dydd Sabot yr iddewon. Rhoddodd y pregethwr pwyslais ar adrodd 6, neu ddarllen eto ddech chi. Gwelodd Iesu ein gorwedd yno, ac roedd yn gwybod ers faint roedd wedi bod yn cyflwr hwn. Felly gofynodd iddo, wyt eisiau gwella? Roedd hi'n teimlo fod y cwestiwn hwn wedi cael yn ofyn yn bersonol i mi. I roi bach mwy cyd-destun, just fel y dyn yn y stori, rwy'n wedi bod yn trio gwella fy hun, cyn dod at Iesu. Ond dim dyna byddwn ni fod i'n neud, naci. O'n i'n trio delio gyda'r temptasiynau o'r we o dan nerth fy hun, ond dim gyda help a nerth Duw nes i, dim ond gyda nerth a help Duw nes i allu troi i ffwrdd o fy mechod. Mae'n hawdd rhoi gwen ymlaen a smalu fod pob peth yn iawn, ond dim ond trwy Iesu Grist mae gwir rhyddid a heddwch yn dod. Dwi wedi penderfynu cafodd medyddio fel arwydd fy mod I wedi derbyn maddeiant a gras Duw, a fod mi rwan yn byw i Iesu Grist. Gret. Iawn, so da ni'n mynd i ymuno gyda'n gilydd i addoli eto nawr, a mae'r gan nesaf yma'n mynd i fod yn gyfle i Gwion paratoi hun ar gyfer y dŵr. Ond cofiwch, be dwi'n eisiau dweud ydy, dwi'n eisiau ni gyd, lleill ohono ni yma fod yn spectators heddiw. Da ni yn spectators ar rywydd, da ni'n disgwyl mlaen i weld chdi'n cael dy fedyddio. Ond mae yna gyfle heddiw i Dduw wneud rhywbeth y mywyd pawb sydd yma. Os da chi wedi bod yn dilyn Iesu ers blynyddoedd a wedi cael eich bedyddio blynyddoedd yn ôl, falle bod hwn yn gyfle i ail gyflwyno chi'n Iesu. Os yna rhywun yma le chi ddim yn siŵr, fel oedd Gwion tan yn ddiweddar, yna falle mai heddiw yw y diwrnod i chi yn dweud eich bod chi yn dilyn Iesu. So wrth i ni ganu'r gan nesaf yma, mae e'n gan i helpu Gwion baratoi hun i fynd i'r dŵr, ond mae e'n gan i ni gyd gyflwyno'n hunain i Iesu hefyd. Gawn ni godi ar yn traed. So mae yna jyst chydig o gwestiynau ffurfiol i ofyn i Gwion fan hyn, cyn iddo fe gael ei fedyddio. Ac wrth iddo fe gael ei fedyddio, byddwn ni hefyd yn croesawu Gwion yn aelod o'r eglwys yma hefyd. So Gwion, wyt ti wrth ddod wyneb yn wyneb a perffeithrwydd Duw, hefyd yn dod wyneb yn wyneb efo dy angen ac yn cyffesu dy bechodau ac yn sori? Yndw. Wyt ti felly wedi derbyn Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ar dy fywyd, a derbyn y maddeuant sydd ar gael i ti am ddim trwy ras a chariad Duw? Yndw. Wyt ti felly yn nerth yr ysbryd glân, yn ymrwymo i fywyd newydd o ddilyn, gwasanaethu a tystio i Iesu Grist? Yndw. Wel, ffrindiau, mae Bedydd yn gyntaf yn arwydd cyhoeddus o ffydd ac ymrwymiad i Iesu Grist.
Ond mae e hefyd yn arwydd o ymrwymiad i bobl Iesu Grist, teulu'r eglwys, teulu'r ffydd. Wyt ti felly, Gwion, yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon i gyflawni dy ddyletswyddau fel aelod ac yn addo dwyn tystiolaeth mewn gair a gweithred i Iesu Grist? Yndw. Frodyr a chwiorydd yng Nghrist wedi gwrando yn fwy a pwysig ar stori Gwion, ond hefyd ar yr atebion i'r cwestiynau. A'r addunedau a wnaed ganddo. Gadewch i ni sefyll fel arwydd o'n parodrwydd i'w dderbyn i holl freintiau a chyfrifoldebau aelodaeth yr eglwys yn dilyn ei fedydd. Felly cwestiwn i chi, ffrindiau. Gyfeillion, ydych chi'n fodlon ymrwymo i weddio dros Gwion a'i feithrin yn y ffydd fel disgybl i Iesu Grist? Good, da iawn. Wel, Gwion, bydde di'r arglwydd dyfendithio ath gadw, bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn drigarog i ti. Bydde di'r arglwydd edrych arnat, a rhoi i ti heddwch. Wel, Gwion, ar ôl clywed, o ddim jyst clywed, ar ôl i ni gael y fraint o dadnabod ni, cerdded efo ti, a gweld ffrwyth cariad Iesu Grist yn dy fywyd di. Mae o'n fraint i ni fel eglwys, a dy fydyddio di yn enw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Dwi jyst am gweddio dros Gwion, so os mae rhywun arall eisiau dod a rhoi dwylo ar Gwion hefyd, dwi'n gwybod. Dad, dyn ni'n diolch i ti am dy ras anhygoel di. Fod ti wedi cymryd pob pechod ar dy hun, pob un peth ar y groes. Ond dim yn ei bod ti wedi cymryd o'r ar dy hun, ond fe ti wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, fod ti wedi cynnig bywyd newydd i ni ac i Gwion. Rwy'n diolch i ti am Gwion, am ei broffes o, ac am y gwaith ti wedi wneud yn ei fywyd o. Felly dwi'n gofyn i ti Ysbryd Glân i cario ymlaen i weithio yn ei fywyd o, i ddanos iddo fo lle mae'n gallu dy wasanaethu di, lle mae'n gallu fod yn fwy o ddisgybl i ti o Dad. Felly dwi'n gofyn i ti Ysbryd Glân i weithio, i newid o, i wneud o fwy fel ti bob dydd. A helpa ni i fod yn rhan o'r broses yna hefyd. Dwi'n jyst yn gofyn i ti, mynd i ddanos y ffordd i Gwion ar hyd ei fywyd, ble i fynd, pa penderfyniadau i wneud, rhodoeth huneb iddo fo, ond fwyaf o all wneud o'n ostyngiedig o dy flaen di, pob dydd. Felly yn gofyn, nid y wylltys di gael ei wneud yn ei fywyd o, yn enw Iesu Grist. Amen. O Dduw Dad, i ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n diolch i ti am yr hyn i ni wedi bod yn dystion iddo fe, o Dduw Dad. Ac o Dduw Dad, mi wyt ti yn addo bod ti'n mynd i orffen popeth wyt ti wedi cychwyn, o Dduw Dad. Felly unrhyw beth sydd wedi cychwyn yng nghalon unrhyw un yma bore yma, i ni'n gofyn i ti ddyfrhau yr had, o Dduw Dad. A helpa ni i gyd i fod yn ddisgwylgar gyda be wyt ti isio gwneud yn bywydau ni heddiw. O Dduw Dad, i ni'n diolch am rhodd y bywyd newydd yn Iesu. Amen.